On September 6, 2017, Hurricane Irma hit the island of Saint-Martin, leaving behind a desolate landscape and devastated infrastructures, including the Veolia desalination and drinking water production plant. The plant is crucial as it supplies the entire French part of the island with drinking water, and as such, almost 40,000 inhabitants were deprived of drinking water. A race against the clock began. Rapidly, Veolia decided to dispatch a team of experts through its foundation in order to evaluate the state of the installations and to back up local teams with a very clear objective. Réussir à fournir de l'appoint minimum vital pour que la population ait à boire de l'eau potable. At the same time, Veolia began organizing the transport of 30 tons of freight and a mobile desalination unit composed of 3 containers. C'est une première grande étape. On attendait l'usine de dessalement mobile depuis quelques jours, donc elle est enfin arrivée. Et dès qu'elle sera posée sur site, nous allons pouvoir l'installer, interconnecter et mettre en route. And to anticipate future water distribution, the team coordinated with the Red Cross and the island authorities. Vous avez lancé là, Marigot, le montage? Ouais, c'est pour ça. Nous le but c'est on démarre aujourd'hui. Hein. Ici, on est sur le stade du Marigot où on va implanter un réservoir de 90 mètres cubes qui va permettre d'alimenter une rampe de distribution qui sera positionnée juste à l'extérieur du stade pour pouvoir alimenter la population beaucoup plus simplement. As for drinking water production, after several days of intensive work, the hour of truth has arrived as the mobile desalination is about to be tested for the first time. Donc là, l'unité mobile, elle est en fonctionnement. On est à 600 mètres du jour. C'est un grand soulagement, on est hyper contents. La l'eau, elle est envoyée dans le réservoir pour redistribuer vers les maisons. Water is gradually being distributed again to residential districts. Bonjour madame, bonjour monsieur. On est en train de remettre en eau le quartier. Elle arrive maintenant. Elle arrive? Oui. Ah, c'est une bonne nouvelle ça. Ouais, parce que vous allez pouvoir prendre une douche et lessive. Ouais. Ah oui, c'est bien. D'accord. Having been hit by a disaster of an unprecedented scale, the island of Saint-Martin is slowly rising up again and living in renewed hope. The team was a few days ahead of the fixed schedule, and by September 22nd, the desalination plant and its hooked-up mobile unit had managed to reach almost 30% of usual production capacity. And 1 month after Irma's landfall, 65% of households have recovered access to drinking water.